Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн сывлӑх сыхлавӗ тытӑмӗнче вунӑ суперфиналиста палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш, Республикӑри клиника офтальмологи больницин тӗп врачӗ Дмитрий Арсютов. Ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Эпир куҫӑн хыҫалти пайне операци тума питӗ вӗтӗ хатӗрсем усӑ куратпӑр. Вӗсен диаметрӗ ҫур миллиметртан та пӗчӗкрех. Ҫакӑ пире куҫӑн хыҫалти пайӗнче темиҫе шӑтӑк тума май парать. Ҫапла майпа ҫӗлемесӗрех куҫа тыттарма пулать. Пур ӗҫре те пӗрремӗш пулмалла. Ҫакнашкал тӗллевпе пурӑнать Дмитрий Арсютов. Вӑл больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа куҫӑн хыҫалти пайӗнче те операцисем тума хӑнӑхса ҫитнӗ кунта. Акӑ эсир сетчаткӑн пӗр лаптӑкне тата ӑна уйӑракан мембранӑсене куратӑр. Акӑ вӗсем. Питӗ пӗчӗк пулнӑран пысӑклатса ӗҫлетпӗр. Часах ҫак мембранӑна пӗтеретпӗр. Куҫа ачаранпах сыхламалла. Куҫ пӑсӑлма пуҫласанах ӑна пулӑшмалла, тет Дмитрий Геннадьевич. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче Дмитрий Арсютов йӗркеленӗ «Сывӑ куҫ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл Раҫҫей лидерӗсем конкурса хатӗрленӗскер. Каласа хӑвармалла, Дмитрий Арсютов тухтӑрсен йӑхӗнчен. Сакӑр сиплевҫӗн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен йӑхне никӗслекенни Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Геннадий Петрович Арсютов пулнӑ. Ӑмӑрту пирки калас пулсан, 10 000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ Раҫҫей лидерӗсем конкурса. Дмитрий Арсютов иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Сочи хулинче иртекен суперфиналта вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдан Адойников, Андрей Шоклев.